ලයිව් ස්ට්‍රීම් ඊස් ස්ටාර්ටින් එහෙනම් පුතේ දිවි ඔයගලන්ට ලයිව් සම්බන්ධ වෙන්නත් පුළුවන් දැන් හරි එතකොට අපිට මේක ආයි අප්ලෝඩ් කරන්න අවශ්‍ය නැහැ ඕකේ සෝ ටුඩේ වී ආර් ගෝයින් ටු ස්ටඩි this all the chemical calculations from grade 10 mole calculation or the mole concept to grade 11 concentration calculation so this comes under composition associated calculations in the lesson of mixtures and here mole concepts that's grade 10 එච්චර ඔයගොල්ලෝ ගණන් ගත්තේ නැති නමුත් අන්තිමට ගණන් ගන්න වෙච්ච පාඩමක් තේරුණා නේද හරි චලන පුතා ඔයාගේ මයික් එක ඔන් වෙනවා මම මේ පින් කරලා නැහැ මගේ වීඩියෝ එක ඒකින්ද ඔයා චුට්ටක් ස්විච් ඔෆ් කරගන්න ඕකේ ගුඩ් so mole concept first I begins from here I begin from this grade 10 mole concept and I end this lesson As we discuss concentration calculations, already I have sent you a tute. Okay, it contains almost all the grade 10 chemical calculations as well as grade 11 lesson 3. That means the lesson mixtures, composition associated calculations. Okay, so no need to open that PDF file now. I'll screen share. Then you can. Simply learn that mole concept. Puta, oya ekolaha vasari poteema mole concept kiyana topic ekak daagena wede patangamu. It's very simple. Mole concept. Mole. So what does it mean by a mole? So you can make a simple note. Mole is Avogadro. Avogadro number of particles. Particles. So commonly that's fundamental entities. Fundamental entities. Fundamental entities means that's a common statement for all particles means atoms, maybe atoms, molecules, electrons, protons. I put the symbol P, neutrons. So actually in this chemistry, in chemical reactions, we are not going to discuss more about these. Proton and neutron associated reactions they are nuclear reactions we learn little bit in A level okay protons and neutrons but we consider these particles atoms molecules electrons in addition to that there are different types of particles so you can consider them also so Avogadro number of particles is known as a mole of Avogadro number of particles is known as a mole of that considered type of particle if you consider Avogadro number of atoms that one mole of atoms is known as a mole of that considered type of particle okay you come across new term ඇත්තටම අලුත් නැහැ මේ වචනේ වලට අලුත් නැහැ කිහිප වතාවක් ඉගෙනගෙන තියෙන constant එකක් Avogadro number okay so Avogadro okay Avogadro ගේ නියතය මෙයා මේක හොයාගන්නකොට නම් අගේ ටිකක් වෙනස් මීට වඩා but currently that 6.022 into 10 to the power 23 that's
unit. So that's the number of particles in a mole. Therefore, that's a unit per mole. Puthe, mangahanaw me di ugulangi. You learned this in school. You learned that in grade 10, different tuition classes. Okay, but most of the time, you did not come across this per mole unit. Avogadro constant ekata per mole kiyana unit eka ogolu meter kalin ahala thibunada nedda? Mata poddak message ekin eka kiyanne. Quality එක බැස්සා පොඩ්ඩක් කමක් නෑ බෙහෙපු දින්න හරි යන්තම් පේනව නම් ඉච්චරයි no අහලා නෑ good දැන් ඇහුවනේ පොතේ මේ chemistry කියන්නේ physics කියන්නේ මම හැමදාම කියනවා වගේ so that's units ඒකක units නැත්නම් අවබෝධයක් නෑ අර අපි කියන්නේ ඉපදුනා වෙනුවට ජීවත් වෙනවා උපන්නා වෙනුවට වැනෙනවා කියන්නේ ඒ වගේ ඔය උගන්නනවා වෙනුවට ලියා ගන්නවා මොනවද අවබෝධයක් තේරුමක් නැහැ හිතන්න මොලේ නැත්තම් ඒගොල්ලන්ට ඉක්වේෂන්ස් තියෙනවා ඉක්වේෂන්ස් දාලා උත්තරයක් එනවා ඉතින් ඕ ලෙවල් වලට ඒකක් ආවා කියලා ඒ ලෙවල් කරන්න සුදුස්සෙක් වෙන්නේ නැහැ තේරුම් නේද කියන එක so you have to learn carefully and logically then only you are qualified to follow A level science. Okay, now look at this. So Avogadro number of particles, so that's a mole. Habai podi deyak thiyena. Okay, let's consider example. Puthalata math ekkama liya ganna puluwa gatluwak ne. Avogadro number of meyata putha symbol ekak thiyena capital L. Avogadro number of particles. Api gamu atoms, sodium atom. Avogadro number of sodium atoms. Puthe mokadda? So that's one mole of sodium. One atomic mole of sodium. One atomic mole of sodium. Okay, so that's one mole of sodium. The meaning of that is it contains 6.022×10^23 number of sodium atoms. Puta me thula antaragatha wenawa sodium atoms kochcharath 6.022×10^23 per mole. Meka wakrava rijuwa nemei wakrava සමාන වෙනවා so this is our definition no doubt about that මේ අපේ අර්ථ දැක්වීම කිසිම සැකයක් නැහැ හරි අපි තවත් අවබෝධයක් ගන්න තව පාටිකල් එක molecules okay let's consider that look at this second example Avogadro number of a molecule එකක් ගන්නවා water molecule හොඳට දන්න කෙනෙක් කෙනා H2O. Avogadro number of water molecules. Water molecules. So that's known as one molecular mole. One molecular mole of water H2O. I think that's clear. Now, pehadili. Avogadro number of water molecules. So that's one molecular mole of water. E puthe ape definition ekane. Ekena water molecule mechchara gana lagattot 1 2 3 4 5 avurudu ganak kai meka ganinna hari antimata kiyai oyagollu water molecules kochcharadda ganni 6.022×10^23 per mole. Ehttama age expand karala gattot if you expand this value 6.222 Okay, 6022. How many zeros you have to put? So you have to spend 3 zeros to make this a whole number.
to remove these decimal places. So you remain, you have to use 20 zeros. Okay, so this number of water molecules. මම ප්‍රශ්නයක් අහනවා තේරුණාද නැද්ද බලන්න. හොඳට හිතලා උත්තරේ දෙන්න මට. පුතා water molecule මෙන්න මෙච්චරක් ගණලා ගන්නවා. අපිට විශේෂ හැකියාවක් තියෙනවා. We have special ability to count these water molecules. එහෙම count කරලා water molecules මෙච්චර ප්‍රමාණයක් ගණලා අරගෙන mass එක measure කළොත් if you measure the mass of Avogadro number of water molecules, what is the mass of that? Send me the message. Water molecule Avogadro ප්‍රමාණයක් අරගෙන mass එක calculate කළොත් කියක් දෙන්නේ mass එක gram කීයක් ලැබෙයිද? ඔන්න 10 වසරේ කොහෙ ගියත් කමන්නේ මට. ඉගෙනගෙන නම් ආවේ මෙතෙන්ට හරියට. ඔගොල්ලෝ උත්තරය අනිවාර්යයෙන්ම කියනවමයි. එහෙම කියන්නේ නැත්නම් grade 10 වල ඔගොල්ලෝ මේක ඉගෙනගෙන නැහැ. එහෙනම් ඔයාලට මෙතනින් එහා කරන calculations ඔගොල්ලෝ කරන්නේ අසහියෙන් කවුරු කියනවට කරන්නේ. Okay? But you have to think logically. අදින් පස්සේ එක වෙන එකක් නැහැ. මට කිසිම කෙනෙක්ගේ පිළිතුරක් ලැබෙන්නේ නැහැ. Good. හරි. එහෙනම් මගේ තීරණේ වඩාත් හොඳයි. සදීෂා නිත්මිනි කදුවෙක් දෙනවා answer එක. Answer එක හරි. It's correct answer. දුව මම මේ පාඩම මෙහෙම උගන්නපු grade 10 Listen, Nikatoya Avad. Sadisha. Okay, good. Mama, time waste karan in a do a villati, you know, edu on the tigan again, you know. Sadisha, Mama, thanks karan donor. On the tigan again, non and lava into guru. ඇත්තටම ඒගොල්ලන්ට thanks full. මොකද අපිව සමාජයට අරගෙන යන්නේ අපි හරියට උගන්වනවා කියන එක මේ සමාජගත කරන්න ඉගෙන ගන්න ළමයි. හරි? ඒකෙනුත් ඔය exam වලට ලකුණු 30 40 තිබිලා අපෙන් ඉගෙනගෙන ලකුණු 80ක් 90ක් ගන්න දරුව පුදුම උදව්වක් අපිට කරන්නේ. හැබැයි තව කීප දෙනෙක් ඒල් වෙන්න වගේ වැඩ කරන්නෙම නැතු ඉඳලා අන්තිමට එනව නේද ලකුණු 50ක් 60ක් අරගෙන 100ක් ගන්න ඔය විශේෂයෙන්ම පුතාලා දුවලා හැමදාම පන්තියට ළමෙක් දෙන්නෙක් කියනවා මේ සර්ව තමයි අපිව ගොඩ දෙන්නේ කියලා හරි මාරම් වටිනා වගේ වැඩ කරන ළමයි ආයි really thankful to you okay good let's see එහෙනම් පුතා May appear definition again. So this is our definition. What's the definition? Avogadro number of atoms considered type of elements mol. Avogadro number of considered atom is known as one mole of that considered type of atom. We consider here sodium Avogadro number. So that's one mole of sodium. If you consider Avogadro number of molecules so that's one molecule a mole of that considered type ithin puthe apita ganinna ba ne me 60 peenne ne so what we can do we can measure the mass apita mass ekak measure karanna puluwan wakrawa me mole kiyana ekak samana wenawa this amount mole kiyanne jaatyantarawa piliganna international standard unit of measuring the amount of substance dravya pramanaye manina jaatyantara ekakaya mole kiyanne එතකොට මෝල් එකක් කියපුවාම සෝඩියම් මෝල් එකක් කියපුවාම අපිට එයාගේ මැස් එක කීයද what's the mass of that one mole of water කියපුවාම what's the mass of that පුදුම දෙයක් තියෙනවා ලස්සන සම්බන්ධතාවයක් very important relationship so what's that look at this water we take that relative molecular mass of water කියද මෙයාගේ yes hydrogen
you know relative atomic mass of hydrogen. So this hydrogen equals 1, oxygen equals 16. පුතේ මේවා පාඩම් කරන්න අවශ්‍යද? කලත් කමක් නැහැ. නමුත් exam එකට දෙනවා. You will be given these values, relative atomic masses. So you can add them together to find this relative molecular mass of whatever the type of molecule, but here molecule is water molecule. So we add them. H2 means 1 times 2. Hydrogen relative atomic mass is 1. So how many hydrogen atoms here? 2 hydrogen atoms exist. Therefore, we have to multiply 8 by 2. And we have to add the mass of oxygen. Only 1 oxygen atom exists. Altogether, that value is 18. No unit. Puta, make a unitless. That's unitless. How it becomes unitless? That's another lesson. A part of the youth, chuti ganan de katunak, calculation part gamari, podi ganan de katunak, ekamitana karanda youth him, me ape, balapurut which quarters karanda in eka venoma kira dinna, calculations lazy and karana ketimakromat kira din. Okay, good. So this is unitless value. We call that relative molecular mass. Okay. Putala make me the heart kina agir. Gram willing gatut. If you measure this value in grams, so what you do? You measure 18 grams of water. Watura gram the hatak melagan. So you have to know 18 grams of water consists Avogadro number of water molecules. I think me. Water gram dhata gatta make it Avogadro number of water molecules, you know. But you know, Avogadro number of water molecules means 1 mole of water. Therefore, 18 grams means 1 mole of water. Actually, this is the mass. Mass. Mass is 18 grams. So, this is the mass of water, 18 grams. So what's the amount? According to the mass, that's 18 grams, but according to the mole concept, this is a mole. Therefore, we call this grams per mole. Me water mole ekakata adala mass ekak. Ekinda puthe mekata api kiyenawa molar mass. Molar mass of water. This is relative molecular mass. The same value, but we have given another unit. Meata unit nehe. Namut molar mass ekata unit thiyena. So I write here molar mass of water. That's 18 grams per mole. That's 18 grams per mole. I think it's better for you to take them down. I'll give you 2 minutes to write this down. Okay, now do it. Another example. Putimam tawat example leka kila dino. First, take this down. Mama danno den kollotika karana wedi. Print screen ekak gahala sadda nathu inno. Aye liya ganne nanne. Okay. අලුතෙන් සම්බන්ධ වෙච්ච දරුවන්ට මේ ටියුට් එක ලැබිලා නැත්නම් අපේ ඇඩ්මින් පුතෙක් ඉන්නවා නම් ඒ ටියුට් එක ආයෙත් පාරක් ගෲප් එකට ෂෙයා කරන්න. This could help. You have 1.5 minutes more. Okay, good. Api. Tute tegi tiyena
මේකට අදාළ චූටි චූටි ගණන් silly questions චූටි මෝඩ ගණන් ටිකක් හදලා එමු 10 වසරේ okay let's see that molar mass what's the definition of molar mass no need to write here ape grade 10 video ek balanna calculate the molar masses of following compounds ammonium sulfate okay ammonium sulfate first one aluminium carbonate second one okay look at this वीडियो के प्रोडक्ट अप है दिल गई डोंट किया गनंग गन लिपा ट्यूटिके मूल पिटूल रिलेटिव एटमिक मैसेस दी लती है ना इन एक्साम पेपर आल्सो यू विल बी गिवन दिस रिलेटिव एटमिक मैसेस हियर व्हाट यू हैव गिवन इज एल्युमिनियम सल्फेट अनित प्रश्न मम इधा पहेदिलियम खिला दूरना आयन रेडिकल्स इफ यू नो डोंट नो द आयन रेडिकल्स यू फाइंड इट वेरी डिफिकल्ट टू फाइंड The formula of that aluminium sulfate. So that's aluminium kellak ehuna on aluminium sulfate. Thino sulfite. Thino sulfite. Thino. So what you write here? Sulfate SO42-. Aluminium that's in the third group. Aluminium third group element. Tikak. Danna ne. Boron aluminium. Badu allena. एलुमिनियम या थर्ड ग्रुप इट्स वैलेंसी इज 3 एनम पुता एलुमिनियम इलेक्ट्रॉन्स तुनक पिट करला हदन आयन एक सो दैट्स Al3+ कैटायन एलुमिनियम सल्फेट ओके नाउ यू नो द वैलेंसी ऑफ सल्फेट दैट्स 2 ओके And you exchange that. Actually, exchanging means you equalize the charge. So 2 times aluminium means what's the charge? 2 times 3+ that becomes 6+. Mama venadi dat pahadili kala that 6+. To neutralize this 6+, we need 6-. Look at this 3 times 2-, so that becomes 6-. Hey, Mimi. Plus 6 danne to 6+ danne. So meaning of that is 6 times positive. Here 6 times negative. Then putte charges neutralize wenawa. Oy wedi karanna thamai me yata deka maaru karana amuthu scene ekak karanne. Okay, so this is valency and you can end up with this Al2SO4 thrice or 3 times. So this is the aluminium sulfate's formula. Formula එක දන්නේ නැත්නම් ඔය මුකුත් කරන්න බෑනේ. දැන් වැඩේ ගොඩ. Okay. හැබැයි අපිට හොයන්න කියලා තියෙන්නේ මොකද්ද? Molar mass. Relative molecular mass? නෑ නෑ නෑ. Molar mass. But before we end up with the calculation of molar mass The first and foremost thing is to calculate relative molecular mass. Okay, look at this. ඔගලන්ට මේවා දෙන්න ඕන. Aluminium පුතේ කීයද 27. That's 27. Sulfur that's 32. Oxygen so that's 16. These are the values. Okay, let's write. අපි හරි අහිංසක ළමයි වගේ කී කරු දරුවෝ වගේ පිළිවෙලකට ලියමු අපිට න පසුකාලීනව වැදගත් වෙන්නේ relative molecular mass of aluminium sulfate දැන් අයියා වගේ ලියන්න පුළුවන් ෆෝමියුලා එක දන්නවා Al2SO4
thrice. Okay, let's write the relative molecular mass. So how do I write that? You have to take 2 times aluminium, 27, plus 3 becomes the factor here. We write 3 times within bracket sulfur, so that's 32. Okay, plus how many oxygens? 16 times 4. Okay, next thing you have to do, 2 times 27, passe okko multiplication karam, plus 3 times 32, that's 6, 96, plus 16 times 4. Boys la danna RAM system ekata yanne neida? This dekai 64. Here this can be simplified here, hari? Api medana ganna puluwa 54. 2 times 7, 4, 14, and 2 times 2, 4, with that one, 54. Okay, now we can end up with the final value. Look at this, 6 plus 4, 10, 10 plus 4, 14, one remainder. Okay, look at this, that's very easy. 1 plus 9, that's 10, 10 plus 6, 16, 16 plus 5, 21. Okay, so this is, this is not the final answer. Why? This is relative molecular mass, but we need what? Molar mass. Molar mass of aluminium sulfate, Al2SO4, 3 times. Okay, so that value is what? Sankhyavana mekama thamai. Number is this, but we have to add a unit. What's the unit? What's the unit? Oh, 214 grams. Mechchara grams pramanayak gattot puthe eka mole ekaklu. So we write that 214 grams per mole. This is the answer. Okay, that's clear. Take this down. I'll give you 1.5 minutes. Nidahase, nivadu, okkoma liyaga. Putek ahala tibba sir tava example ekak denna kiyala etoda me thamai wage example ekak api eka deela thiyenne oge tute ekey thiyena prashne ekin me wage samanya wala purudu vela thiyena podi wedak mokadda oyagulu purudu vela thiyenne. So you are accustomed to, you are habitually accustomed to do several calculations from the same category of questions. එකම වර්ගයේ ප්‍රශ්නවල ගැටලු වල එකම ජාතිය ගණන් 10ක් හදනවා එකම ජාතිය ගණන් 100ක් හදනවා ඔය වගේ පොඩි කාලේ ඉඳන් අතේ හුගුවට කියන්නේ ප්‍රැක්ටිස් වෙන ක්‍රමයක් පුරුදු වෙලා තියෙනවා ඒක හොඳයි අභ්‍යාසයේ අනභ්‍යාසයේ විසම්විද්‍යානේ ඒ කියන්නේ අභ්‍යාසයෙන් තොරව විෂය පිහිටන්නේ නැහැ. ආ අර යෝකෝක මොකද ආ යෝක තේරුණා නියමයි හරි. ආ ඕක මෙහෙමයි කියලා එහෙම උඩින් බලලා තේරුම් ගන්නවට වැඩිය ප්‍රැක්ටිස් කරන එක හොඳයි. නමුත් එකම ජාතිය ගණන් 100ක් හැදුවත් සමහර වෙලාවට මේක පොඩ්ඩක් වෙනස් කරලා ඊළඟට භාවිතා කරද්දී ඒක පටල ගන්න අවස්ථා තියෙනවා. So the best thing is you have to think this logically. How did we do this?
If you want to calculate the molar mass of aluminium sulfate or whatever the chemical compound, first you have to calculate relative molecular mass. පළමුවෙන්ම ඔබට සාපේක්ෂ අණුක ස්කන්ධය relative molecular mass එක හොයාගන්න වෙනවා. ඒකට යුනිට් නැහැ. එයාව molar mass එකක් කරන්ඩ මේ molar mass එක හරීම වටිනවා ගණන් හදන්න. So this is the important part. Relative molecular mass, molar mass karanda unit ekak daan ekak vitarai karanne. What's that unit? Grams per mole. E unit eke theruma mokakda putha? What's the meaning of that? Aluminium sulfate kiyana compound eken gram 214ක් ගත්තොත් ඒක කියන්නේ mole ekaklu. Gram 214ක් කියන්නේ mole ekaklu. Then mole ekak kiyanne. Sihiyen inna lamayek dannwa. Mole එකක් කියලා කියන්නේ Avogadro number of particles. That means 6.022 × 10²³ aluminium sulfate molecules gram වලින් ගත්තොත් 214ක්ලු. හරි. මේක ලස්සන logic එකක්. So this is attractive. Okay? Very logical point. You have to keep in your mind. හරි මට මේ ඉගෙනගත්තු මේ දේ හොඳටම තේරුණු අය මට අවශ්‍යයි සර් 64 3න් වැඩි කරන්නේ නැද්ද වැඩි කරලා නැද්ද හරි වැඩි කරලා නැ නින්න okay so look at this 3 times 4 that's 12 12න් වැඩි කරලා ගන්නත් පුළුවන් නැත්නම් 64 මෙතනම 3න් වැඩි කරන්න so that becomes 192 so that's 96 plus 54 okay your answer alters pirithura wenas wenawa that's 28 plus 4 12, one remains. Ekak ithurui. 10, 19. So with this 5, 24. Two remains. 2 plus 1, 342 grams per mole. Okay? Calculation part ekak poddak miss una neida? Mokadda karapu gom wede? Tunen multiply kale ne. Thank you. Who is that? How the Sadisha. Very good. Okay, I'll give you another question to you. අපි තව එකක් කරලා බලමු එකයි කරන්නේ. හරි ඊට පස්සේ අපි ඊතර කොටසට යනවා. That's sodium acetate. No. Aluminium nitrate. That's good. Aluminium nitrate. So that's part C. Aluminium nitrate. හරි එක්මෙන්ටම් පුතාලා ෆෝමියුලා එක අරගෙන මට කැල්කියුලේෂන් එක කරලා පෙන්නන්න මම ඕගලන්ට දෙන්නේ විනාඩි දෙකයි. Aluminium nitrate. Okay, so that's aluminium nitrate. Nitrate NO3 2-. තව මොනවද තියෙන්නේ ළඟින් යනව nitrate nitrite NO2 sorry NO2 minus NO3 minus NO2 minus nitrite N3 minus this is nitride DE nitrite TE nitrate so that's what we need aluminium nitrate Al3 plus and valence is 3-1 when you cross it Al
NO3 three times. Okay, now do your calculation and send me the answer. Aluminium 27, nitrogen, what's that tell you? Nitrogen 14, that's 14. Aluminium 27, oxygen, so that's 16. ඔය පුතාලා උත්තරේ දාගන්න බලාගෙන ඉන්න එපා. කැල්කියුලේට් කරන්න. හරි? එතකොට හුඟක් හොඳයි හැමෝම කැල්කියුලේට් කරද්දි වරදින්නෙත් නැහැ. වැරදුනොත් කාට හරි පේනවා ඒක. හරි? වැරදුවෙක් හදපු හින්දා තමයි කලින් 3ෙන් මල්ටිප්ලයි කළේ නැහැ කියලා චෙක් වුනේ. First relative molecular mass of aluminium nitrate. So that's 27 plus 3 times nitrogen. So that's 14 plus 16 times 3 aluminium nitrate. So that's 27 plus 3 times 14. Three times 9, so you have to multiply this again by 3, okay? So that's 213 relative molecular mass. So how to convert that into molar mass? Molar mass of aluminium nitrate, AlNO3, three times. Puta molar mass kiyanda api pawichchi karana symbol eka capital M. So that's capital M, molar mass, okay? Relative molecular mass, so relative simple R subscript, relative molecular mass MR. Mewage symbols pawichchi kala. So this value becomes 213 with the unit grams per mole. Okay, let's check your answers. Good. Nimsa pute me multiply karanda amathaka wenna thi oyata. Hari? So good. Hondai kihipa denek.
නිම් සර් මයි බෑඩ් 3 වෝස් මිසින් ඔයා 3 දාලා ඇති ඒක අමතක වෙනවා මටත් උනේ හරි ඩොන්ට් කියර් Yes, basic calculations. Now you know. Ready? See it anuwa goda. Metenin ehata thiyena calculations harima lesi. Amaruma kotasa igena gatta. Ettanama kiyenona to say the truth, most important part is making the formula. Meka naththam mukut bæne. Meka bæna mukut bæ. මෙයව හදන්න අයන් රැඩිකල්ස් මතක තියෙන්න ඕන. ඔය හතක් අටක් පාඩම් කරන්න තියෙනවා. ඒක වෙයි නම් ඒත් වැඩක් නැහැනේ. නේද? So they are very important things to know. Good. එහෙනම් පුතේ ඒකේ තවත් ගණන් කිහිපයක් තියෙනවා. කිමිකල් ෆෝමියුලා හදාගන්න බැහැ අනිත් ඉවල. කවුද? කවුද ඉන්නේ? එක්කෙනෙක් තමයි ඇලුමිනියම් sorry, acetic acid. You know that CH3COOH vinegar, acetic acid. Another one, sodium acetate. Puthe me hydrogen kell wenuwata metanta sodium aawoth api yata kiyanne sodium acetate. Mokada meya weak acid ekak. Eyata puluwan H donate karanna. Etoṭa eya CH3COOH- anion එකක් වෙනවා. එයාට අපි කියන්නේ acetate, nitrate, carbonate කිව්වා වගේ මෙයා කවුද? Acetate. එයාට Na+ sodium cation එකක් සම්බන්ධ වුණාම අපි එයාට කියන්නේ කවුද? Sodium acetate. එතකොට එයා CH3COONa වෙනවා. මෙයා කවුද? Sodium acetate. ඉතින් මේ formulas අපි organic chemistry වල තියෙන ඒවා අපි දැනගන්න ඕනේ so we have to know them මේවා කොහොමද හැදෙන්නේ කොහොමද ගොඩනගන්නේ කියන එක මම කියලා දීලා ඇති පොඩ්ඩක් නවීන් කොතනද මම කියලා දුන්නේ mixtures වල polar non polar compounds ගැන කියලා දෙනකොට ඒ videos ටිකක් හොයාගෙන බලන්න ඒක බලපු අය link එක යාළුවන්ට දෙන්න Okay, so C3COOH, that sodium acetate. Anitha okkum puluwa? Yes, let's see the next. Ammo baya una nama kiyuwane. Baya wendipa. Ogolanta me online class eka me monawa hari bayak denenawa nam. Mokada karanna? ग्रेड सिक्स पांती का वीडियो एक अब्बल लेंड एक के ने दिन ने तमाय वीडियो ऑफ करांगी ने और कम वीडियो तो ऑन माइक्रोफोन ए वट ऑन नित्तर में कथा कर यार ये थिंग मामो ये इच्छा का मन ऑन दिकरण नहीं इच्छा का मारे मुकद एक ही विपाक का मां होते टम दान नो ऐ इगन गान काले मान तरा මම තරම් නෝන්විච් කෙනෙකුත් නැති වෙති. හරි හෝ වැරදි උත්තරේ කෑ ගහලා කියන්න ඕන අර මෝඩ ගතියක් තිබුණා. එතකොට මොනවද නැතු යන්නේ? ලැජ්ජාව නැතු යනවා. තව වෙන්න ලැජ්ජාවක් නැහැනේ මේ කටි ඔක්කොම බලන් ඉන්නකොට උත්තරයක් වැරදුනාම. ඉතින් නෝන්ඩි වෙලා ඉඳ ගන්නවා. ආයේ වෙන්න තවත් විල් ලැජ්ජාවක් නැහැ. ඕන ප්‍රශ්නයක් ඇහුවේ. එහෙම වෙන්න මොකද ඔයගොල්ලෝ ඉගෙන ගන්න සමාජයේ දැන් මෙතන ඉන්න කට්ටිය ඔයාලගේ අනාගත සමාජය වෙන්නේ නැහැ. ඒ මොකද්ද කියන්නේ? නවින් මොකද්ද මේ කතාව? ඈ මේ දැන් මෙතන ඉන්නවා උපෙත් මිදුවේ ඉන්නවා. හරි? අපේ අලුත් දෙයක් ඉන්නවා සමනලි nice name. So you are warmly welcome. හරි? අපේ නිෂාදි දුවේ ඉන්නවා. නමුත් ඔයාලා තුන් දෙනෙක්ගේ නම් කිව්වනේ. ඔයාලා ඔයාලගේ සමාජය නෙමෙයි. කවදා හරි දවසකට ගියාපුවාම අපිට hina වෙච්ච අපේ සමකාලීන මිනිස්සු අපිට හම්බ වෙන්නේ නැහැ. දැන් මම මේ ඉන්නේ. මගේ සමකාලීන මිත්‍රෝ දැන් මෙතන ඉන්නවද? මට hina වෙන්න නැහැ. සමහර hina වෙච්ච අය ලොවෙත් නැහැ. හරි? එහෙම දිනනවා. ඉතින් අපේ කවදා හරි අපි ජීවත් වෙන තැන
එතෙන්ට යන්න ඒ ටාගට් එකට යන්න අපිට මේ දැන් ඉන්න අයගේ බලපෑම් සම්පූර්ණයෙන්ම නියුට්‍රලයිස් කරන්න බැහැ ඔවුන්ගේ බලපෑම් නිසා අපේ සිතේ ඇතිවෙන වෙනස් වීම් නියුට්‍රලයිස් කරගන්න අපිට පාලනය කරගන්න හැකියාව තියෙන්න ඕන හරි අම්මෝ දුක හිතුණා ඔකේ ගුඩ් සෝ ලෙට්ස් සී අපි බලමු ඊළඟ වර්ගයේ ගැටලුව දැන් බොහොම අමාරුවෙන් මෝලා මෑස් එක හොයන්න දන්නවා පුතා මෝලා මෑස් එක දන්නවා නම් කරන්න පුළුවන් ಜಾති මේ බලන්න if you know the molar mass what are the things you can do game එකක් ගහද්දි grenade එකක් අහුනවා වගේ තමයි දීලා දින්න පුළුවන් මොකද molar mass අපි capital m කියලා symbols කරනවා molar mass එක දන්නවා නම් අපිට පුළුවන් මේක පාවිච්චි කරලා moles ගණන හොයන්න number of moles moles ගණන හොයා ගන්න පුළුවන් moles ගණනට අපි simple n කියලා කියනවා මෙවයි මුකුත් තේරෙන්නේ නැහැ දැන් බා වෙන්න එපා මේ මෙහෙම දැමන්න තේරෙන්නේ නැහැ මුකුත් එහෙම දෙයක් පුළුවන්ද එහෙම දෙයක් පුළුවන් එච්චරයි දන්නේ හරි if you know the molar mass and if you know the molar mass and if you know the number of moles මෙන්න මේ දෙකම දන්නවා නම් So you can find the mass of it. Oh, me dekhe ma danno na. Kochcha mass se kaka pita diila tiyena wadu. Gram value ka? Gram value ko hagannu pulo. Ei. Onna logically hitan. Then theerinda patanga. Milo hasakat theerinna ne me symbol symbol theerinna. Gam units valin. Okay, unit is moles. Molar mass grams per mole. Mass is measured with the symbol is m. Unit is gram. Mole grams per mole grams. Et mukut therinne. Hitu inattan therinne. Methin patan gan. Start from here. පුතේ මෝල මාස් කියන්නේ ඔන්න යාව දන්නවා grams per mole mole එකක තියෙන grams ගණන the amount of particles in grams in the amount in moles per mole what's the amount in grams mole එකක තියෙන grams ගණන දන්නවා moles ගණනත් දන්නවා අපි තමයි mole දෙකයි කියලා 2 mole मोल लेकर के तीन ग्राम गणना सी आई की 100 ग्राम्स पर मोल कताव से अगला ही नहीं पूछे मोल लेकर के ग्राम सी है ना मोल देखा के कुछ चल तो व्हाट्स दैट वैल्यू 100 ग्राम्स पर मोल ये ना टू मोल से लो कुछ चल दी ना खाओ कटक करने बयाई ही එයා පැත්තේ ලයිව් එකක් යනවා ඕන කෙනෙකුට yes මැසේජ් එකක් දැම්මට වැඩක් නැහැ ඉතින් බය නැතුව කියන්න පුළුවන් වෙන්න ඕනේ මයික් එක ඔන් කරලා කො අපි චලනවත් නැද්ද චලන ඕකේ 200 grams එක හිතලානේ අපි කිව්වේ නේද බලන්න මොනතරම් ලේසිද මොනතරම් සරලයිද අපි ඉතින් ඕක හදනවා මෙන්න මේ ඉක්වේෂන් එකක් දාලා බලන්න කරපු ගොම් වැඩක් ඉස්සර මේ බලන්න අර මෝඩ කාලේ 10 අවසරේ number of moles equals given mass over molar mass mean දුන් අල්ලල්ල වැඳ පුදාගෙන හිටපු සමීකරණය ඉක්වේෂන් එක අපිට හොයන්න ඕන mass එකනේ what you have to do You take this as a multiplication. Actually, number of moles equals given mass over molar mass. So, given mass is to be calculated. Therefore, m equals n into capital M. Then, hari satu tui. N kiyani moles gana kiyada? Dekai 2 mole into
What's this? Mole mass. So that's 100 grams per mole. How is Santos? I think Melodic Molly, Molin Kalpana, equation at Tinon. Eva Mugut, they are calling logic or Mugut now. More David hit Arisatui per mole, mole, capillary, no gram with Rakitu, you know. Etakota Matakin, massacre in gram willing gillery. 2 times 100, so that's 200 grams killed anything. Put a panel up, put a game gala, Arisatuting in no Melokitin, Lokuma Veda Klavagi. මෝඩ ක්‍රමයක් පුතා හරිද මේ තමයි logical thinker හිතන විදිය අපිට මාක වැඩක් වෙලා තියෙන්නේ දැන් මේ equations ඇවිල්ලා අද ඉඳන් වෙච්ච දෙයක් නෙමෙයි මේ කල් ඉඳන් වෙච්ච වැඩක් නමුත් අපි ඔයාලා දන්නවද පුතා mol calculations අපි ඒ කියන්නේ මම පළමුවෙන්ම හැදුවේ කී වසරකටද කියලා syllabus. Part of the potti bene, a pretty big part of a potak, a anduak in a got a put the kalupartai, tava anduak in a got a summer lot, a put the pit to color partai, summer government had the appetitive put an ill part. I think appetitive science put the akur an ill part. Well, like a pokalani, aim. Habay. මම මේ mole calculations ඉගෙන ගත්තේ පුතා grade 9 වල grade 9 හරි මේ equation තිබ්බද no equations equations නේ equations ඉගෙන ගත්තේ a level කරන්න ගිහිල්ලා a level වලට තමයි මේ equation අපි පළමු වතාවට දැක්කේ මේ ඕ ලෙවල් වල ඔය equation පාවිච්චි කරන්නේ නැහැ ම අවශ්‍යත් නැහැ ළමයින්ට concept ඔලුවට යන්න ඕන conceptual knowledge. ඔකලම මොකද කියන්නේ? මේ මේ ක්‍රමයට හොඳ නැත්තම් මේ මේ බලන්න මේ equation මතක තියාගන්න ගිහිල්ලා ඔයගොල්ලන්ට අවබෝධය කියන එක නැතුව ගියා නේද? You lost your logical abilities. ඔබ ඔබේ තර්කානුකූල චින්තනය නැති කරගෙන තියෙනවා. නැති කරලා But I know you have logical thinking power. Ogoland me Tarkan Kula City me Bale Hekia or Bertino. Ekama me Viswasakala me Kiladin. Netna make a Kiladin the Giapuam, Eka Ogola Kamatinetta Ogola Palamim reject Karane me classic. Equation Dabuka who not cut teething Avi Amoragin in Harry. Kamanne puta ahinsaka ek nimguth karanne ba hari ettatama meka harima proyojanamat igena gattan passe kala ithuru wenawa thin meyat harima watino api meyawa pawichchi karana thawata igen puta mokada kiyanne meka makanda kalin meka podi sketch ekak daaganna me oba teerungat satahanak ogolo teerungat tu satahanak the sketch you used to realize this Again, the maker. Makaladan the Dindipa, Poteliagan. Okay, do it. Calculation quota sat in a daga, monid. M equals NM, N capital M. N is 2 moles. Capital M is 100 grams per mole. Per mole. Api singhalen kiyum eka mole letter mole capilla yana. G itu wenawa. Mole letter mole giyapuwama G vithara. Okay, that's 200 grams. Hinagi hintama, Marunot Marinin. Monad Hinauna the Killa, what a minister done it, make I see nigger.
චලන අපිට දැන් ඒව සාමාන්‍ය පුතේ මේ අපි ඔයාලට දැනුම් දීමක් කරන්න තියෙනවා මේ කුරුණෑගල ප්‍රදේශයේ ඉන්න අපේ දුවල පුතාලට මේ මාසේ අපි ෆිසිකල් ක්ලාස් එකක් ආරම්භ කරනවා හරි බය වෙනවා මේක නවත්තන්නේ මේ ක්ලාස් එක මම කවුරු ආවෙ නැතත් තනියම හරි කරනවා දැන් පුරුදු වෙලා තියෙන මේ ටයිම් එකට ඉන්න බෑ හරි ක්ලාස් එක කරන්න ඕන අනිත් නගරවල කවදද කියලා අහලා තියෙනවා සාමාන්‍යයෙන් ඔබේ නගරයේ විද්‍යාව උගන්නන ටයිම් ටේබල් එකට දැන් හිතා ගන්නකො හෝල් ක්ලාසස් තියෙන ටයිම් එකට අනිත් නගරවල ඒ ඒ වෙලාවල් වලට පටන් ගන්නව අවස්ථාවේ හැටියට ඒ මම ඒක දැනුම් දෙන්නම් right then very good grade 11 වලට යන්න පුළුවන් so we can no let's practice පොඩ්ඩක් practice කරමු okay now look at the tute පුතාලා tute එක බලමු මම පෙන්නන්නම් ඔයාලා බලන්න එන්න එපා හරි okay look at this can you see this okay good මම චූටිට පැත්තකින් ඉන්නවා Calculate the number of moles in the given masses of the compounds. Mole gana hanni. Podi kathawak wage peunata tikak tikak vithara piwara deheka vithara moda kathawak ne. Hari balam. 53 grams of sodium carbonate. Mama me part B eka gannawa. මොනවාද පුතේ කැල්කියුලේට් කරන්න තියෙන්නේ කැල්කියුලේට් the number of moles in the given masses of compound ආ මෝල් ගන්න කැල්කියුලේට් කරන්න තියෙන්නේ you have to calculate number of moles okay good අපි මෝල්ස් ගන්න කැල්කියුලේට් කරමු Okay, I stop the share. Okay, live file එක කැත තැනකින් මම post කරලා තියෙනවා නේද? Okay, good. Okay, I'm erasing this. පොඩ්ඩක් අපහැදිලි ඇති ගණන් ගන්න එපා. Yes, 53 grams of sodium carbonate. Prashna godai. Mama den oyala vela balano. Apita monawad diila thiyen? Sodium carbonate. Sodium carbonate. Den maad obama viya මමත් දැන් ඔයාලා වගේ හිතන්න ගන්නේ අපිට දීලා තියෙන සෝඩියම් කාබනේට් වල ග්‍රෑම් 53ක් 53 grams of sodium carbonate මාර වැඩක් දැන් අපිට මේක ඇතුලේ තියෙන මෝල්ස් ගන්න හොයන්නලු what is the number of moles symbol simple n වලින් symbolize කරන්න නවින් කොහොමද මේ වැඩේ කරන්නේ චලන what's the first thing you have to do මොකද්ද පුතේ ඉස්සරලාම කරන්න ඕන yes oh සරලම තැනින් පටන් ගන්න relative molecular mass හොයන්නත් මෙයාගේ formula එක හොයා ගන්න ඕන sodium carbonate හැමෝටම මතකයි c o 3 2 minus sodium plus valency here's one here's two you have to cross it
දෙක යනවා සෝඩියම්ට එක යනවා කාබනේට් Na2CO3 that's Na2CO3 sodium carbonate පළවෙනි පියවර සාර්ථකයි මෝල්ස් ගන්න හොයන්නයි යන්නේ okay first thing you have to make the formula දෙවෙනි කොටස formula දන්නවනේ if you know the formula you have to calculate relative molecular mass sodium relative atomic mass දන්නවා කීයද 23 carbon 12 oxygen 16 so relative molecular mass of Na2CO3 that value is sodium 2 times 23 plus carbon 12 plus oxygen 16 times 3 or 3 times 16 so this is 46 plus 12 plus 48 look at this 8 times 8 plus 2 10 with this 6 16 5 6 plus 4 10 106 no unit pote meka ganak hada ganna puluwan wena vidihakata parivartane karanne we call that molar mass of sodium carbonate molar mass of sodium carbonate kenekuta moda kramayata hadannat puluwan metinin passe hari na neda ehema kiyanne හරි අපි එකට කියමු මොඩ ක්‍රමය නෙමෙයි බුද්ධියෙන් තොර වූ ක්‍රමය out of mind crammed method කටපාඩම් කරපු ක්‍රමයට හොයන්නත් පුළුවන් මම කැමති පුතාලා බුද්ධිමත් ක්‍රමයට තර්කානුකූලව හොයනවා නම් මෝල්ස් ගණනයි හොයන්න කියන්නේ අපිට දීලා තියෙන ප්‍රමාණය කීයද given amount 53 grams එකක් ලියාගමු data එකක් විදිහට Given mass 53 grams. Puta gram panas tunak etule gram ekasiya haiwa kiyat tiyo. Ready oluwata yanne. ගොංග උත්තරේ ගුත්තා අපි කවුද කියන්න දන්නේ මම විතරයි දන්නේ හරි මේව ගන්න දී ඇති ප්‍රමාණය given mass 1060 1060 grams 1060 උදාහරණයක් ඈ වල දශම භාග වලට හරි අකමැති නිසා මම මේ කියන්නේ වැඩි දැන් කියන්න 1060 ඇතුලේ 106 ව කීයක් තියෙනවද 10 නේ පුතා හරි දැන් ඔන්න මම පැහැදිලි කරන්න now I am going to explain this yes you know if there is 106 grams that's a mole gram 106ක් තිබ්බොත් mole එකයි 106 ව දෙකක් තිබ්බොත් ඒ කියන්නේ 212ක් තිබ්බොත් mole දෙකයි ඒ වගේ 1060 ඇතුලේ 106 ව කීයක් තියෙනවද 10යි එහෙනම් පුතා කීයද මොල් 10යි ඔගොල්ලෝ මොකද කලේ දීලා තියෙන මැස් එක මොල මැස් එකකින් බෙදුව නේද දුන්නු මැස් එක 1060 මොල මැස් එකකින් බෙදුවා මේක යුනිට්ස් එකම කරමු given mass by grams molar mass grams per mole g to g capital වෙනවා per mole උඩ එනකොට mole වෙනවා per mole උඩට එනකොට mole වෙනවා හරි as is 10 mole අපි ගත්ත
තේරුම් ගන්න ගත්ත උදාහරණ. හරි ඒකම 53 grams වලට දාමු. 53 grams. ওই දසමත් එක්ක ක්‍රමේ පැටලෙනවා නම් ටිකක් ලොකු ගණනක් දාලා බලන්න එතකොට තේරෙනවා. So that's 53 grams තුල 106 grams per mole. ඒවා කීයක් තියෙනවද? So that becomes හකුලිටම පුතා 53ට 53 ඒව 1යි. Yes. 253 is 206. So the answer is 1 upon 2 means 0.5 grams. Grams we cut off that. Per mole becomes small. So the answer is 0.5 moles. මෙතනටත් එනවා අපි ඉස්සර අර තේරෙන නොතේරෙන සියලුම ළමයින්ට කියලා දෙන ක්‍රමේ number of moles equals given mass over molar mass equation. Look at this. Given mass is 53. Molar mass is 100 grams per mole. මේකම තමයි 53 grams over 106 grams per mole. Then you can end up with 0.5 moles. Equation notibunu kalika. Putala methodology ginagina tinone the ratios anupata. Ratios knowledge ka pavichikala megana hadanda puluwa. You can do this calculation by using the knowledge of ratios. Kila dindade? May I teach you that method also? පුතේ බලන්න මොල මාස් එකේ යුනිට් අනුපාතයක් ලෙස ගන්න මම මේ කියලා දෙන ක්‍රමේ පැහැදිලි වුණොත් ඔයගලන්ට ඉන්ටරෙස්ට් සිම්පල් ඉන්ටරෙස්ට් කැල්කියුලේෂන් අර මාකට් ෂෙයාර්ස් හරි ලොස් එක ප්‍රොෆිට් එක හොයන්න පුළුවන් මතක ඇති ගණන් වර්ගයක් තියෙනවා සියලුම රේෂියෝ ගණන් ඔගලන්ට ගණන් හදන්න පුළුවන් මේ ක්‍රමේ ඔගලන්ට පුළුවන් වුණොත් මොකක්ද ඒ ක්‍රමේ මේ බලන්න 106 grams per mole කියන එක මෙන්න මේ යුනිට් එක ඔයාලා කඩා ගන්නවා රේෂියෝ එකක් විදිහට what's the meaning of this 106 grams. Okay, look at this. Then we better now tell me about 106 grams. Grams ekasi hayak tiyenne kochchara kada mole ekaka 106 grams per mole. Mekama thamai me tiyenne. Oyalata liyanna puluwan thawa kramayak thiyenawa meka. Another method. Reciprocal of this. One mole exists in 106 grams. එකක mass එක උඩ gram වලින්ම ඉන්නේ mass එකනේ. එකක mass එක උඩ අනිත් එකේ mole simple n moles ගණන උඩ. හරි. gram වලින්ම ඉන්නේ mass එකක් mole වලින්ම ඉන්නේ mole ගණන. ඔය කැල්කියුලේෂන් එකේ පුතේ අපෙන් අහලා තියෙන්නේ මෝල්ස් ගණන නේද? We have been asked number of moles. එහෙනම් මේ ගණන හදන අනිත් ක්‍රමයේ මේ බලගන්න. අහලා තියෙන දේ උඩ දෙමීමේ ක්‍රමය. Okay? So what is asked? We have to keep it as the numerator. අසා ඇති දේ උඩ දෙමීමේ ක්‍රමය. හරි ඒක අලුත් ක්‍රමයක් හරි. ගණිතඥයෙක් හොයාගත්තේ ඔගේ ප්‍රියදර්ශන කියලා. Okay බලගන්න. අපේ කැල්කියුලේෂන් එක. එහෙනම් මෙන්න ගැලපෙන රේෂියෝ එක අහලා තියෙන්නේ මෝල්ස් 1 මෝල් කියන එක උඩට තියෙන ලියා ගන්න. So 1 මෝල් කොච්චරකද පුතේ? ග්‍රෑම් 106ක 106 grams. එහෙනම් 53ක ග්‍රෑම් 53ක. So number of moles in 53 grams. Look at this. ලස්සන වැඩක් වෙනවා. ග්‍රෑම් can be cut off.
पुता में 53 आई थी न्यूमरेटर और डिनोमिनेटर यात आई थी न्यूमरेटर एक टे ऐ याटा एकाक तीय नो वो याटा एक हैमती सिमते इंडने अवश्य वेलावट वित्तराई में वागे लिए टे गाने तेरुनाद हवे में बलन सो 53 इज 106 दैट्स 2 1 अपॉन 2 मींस 1 अपॉन 2 so that's 0.5 mol unit එක ඉතුරු වෙලා 0.5 moles කියලා පිළිතුරු වෙනවා හොඳ ක්‍රමයක් හරි පාවිච්චි කරන්න මැත්ස් වලට හිතන්න ආ බොහොම හොඳයි මාත් එක්ක දවෝ කිහිප දෙනෙක් මැසේජ් කරනවා පිරිතු වෙනවා සමහර පිරිතු හරියනවා සමහර වැරදිනවා මට කිසිම පාළුවක් නැහැ I can be satisfied with your answers and I can be satisfied as some of the students are working with me ශිෂ්‍යෝ මා සමග වැඩ කරනවා කියලා මට තනිකමක් නැහැ පුතාලා මේ Then moles gan hadan de danno ni number of moles how to calculate number of moles. Magadu puti karani. Dila tiyan mass ekak given mass ekak molar mass ekken divide karanda. So you have to divide the molar mass. You have to divide the given mass by the molar mass. Then you can end up with number of moles. Meka wedagath wenawa grade 11 concentration calculation ekakadi. Moles ගණන හොයාගන්න මේ කොටස තමයි වැදගත්. So this is the most important part you have to know in the calculation of number of moles when you find the concentration of something. ලියාගෙන අවසන්නේ ලියලා ඉවරයි. Okay, good. හොඳ දරුවෝගේ අද සහභාගී වුණු ඔයගොල්ලෝ මට attendance ගන්න ඉක්මනටම තමන්ගේ first name second name type කරගෙන යන්න තප්පර 30ක් දෙන්න quickly do that both first name and second name පළමු සහ දෙවන නම උදාහරණයක් විදිහට චලන මිහිරංග නම් ඒක type කරන්න චලන මිහිරංග එහෙම කෙනෙක් නැහැ මෙතන හරි Thank you. Okay, good. මේ වගේ ගණන් 10ක් හදුවත් ක්‍රමයේ මේක වඩාත් වටින්නේ ඔබ විසින් නිර්මාණය කරන ලද ගැටලුවක් ඔබම විසඳන එක. Okay, so that's the most important thing. So you have to make a question yourself. Make your own sum and calculate that. That's the best way of keeping something in your mind. We call that mastering of a sum. Gataluak mastering. Gataluak addene kirim. Studying is very important.
අපි කරන්නේ කවුරු හරි දුන්නු ගානක් අපි හදන එකනේ ඒක නෙමෙයි ක්‍රමය ඔගොල්ලෝ ගැටළු නිර්මාණය කරන්න then you become a teacher එතකොට ඔයා ශිෂ්‍යෙක් නෙමෙයි ඔයා ගුරුවරයෙක් වෙනවා විභාග පරීක්ෂකයෙක් වෙනවා Okay, look at this. Twelve grams of urea, 15 grams of acetic acid. Put the urea wala chemical equation neka. Ogo ani pethi thina me chooti window ke pene yogolante. CO. Dipethi NH2 group dekak thiyenawa. ඉතින් අපි මෙයව හදමු මේ වගේ CO NH2 දෙකයි NH2 twice CO NH2 twice note down that CO NH2 twice that's urea Okay, look at this. Disconnect to na live ekata mugad danne one. I think that's working. Now let's see. I think you have already noted down this CONH2 twice. That's urea. මේ වර්ගයේ ගැටළු වල මෝල් කැල්කියුලේෂන් පාඩමේ තියෙන තව එකයි. Now you know how to calculate number of moles. Next you have to calculate number of molecules or number of atoms. ඒකත් කියලා දීලා 10 වසර අවසන් කළා. ඔය ටියුට් එකේ ගණන් ඔක්කොම හදන්න ගොඩක් නෑ. බොහොම පොඩ්ඩයි තියෙන්නේ. අත්‍යවශ්‍ය ටික තියෙන්නේ. ඒ ගණන් ටික පුළුවන් නම් මේ පාඩම ඉදින් ඇති දීගුත් නැනේ උගන්වන්නත් පුළුවන් හරි ඊසි look at this if you know the molar mass you can calculate it's a given mass if you know the molar mass you can calculate number of moles okay if you know number of moles you can calculate number of molecules capital N or number of atoms capital N for that purpose what you have to do you have to multiply the number of moles with the Avogadro constant L put Avogadro constant එක L කියලා සංකේත කරනවා so it's 6.022 into 10 to the power 23 per mole. That's the way. If the mass is given, you have to divide it molar mass. You have to divide that with molar mass. Then you can end up with number of moles. Okay. If you know the Avogadro constant. If that is in your mind, you can simply calculate number of moles by just multiplying with the Avogadro constant. How it happens?
දැන් මේ මේ කියපු එක කලින් ගණන් හදලා තියෙන හින්දා දැන් තීරණය මේ මෙතනට නිකන් තීරණය හරි තේරෙනවා ටික ටික තීරණය එහෙම වුණාට මේ මේම දැම්මට පූර්ණ අවබෝධයක් එන්නේ නැහැ ඔන්න දැන් එන්න ගන්නවා බලන්න look at this ඔය දැන් වෙන වෙන වැඩ කර කර ඉන්නවා නම් වැඩේ වෙන්නේ නැහැ ගේම් ගහනවා නම් යාළුවන්ට මැසේජ් ගහනවා නම් ඒ වැඩේ වෙන්නෙත් නැහැ උන් ඉවරයි හරි මයිකත් පොඩ්ඩක් කියලා ඉන්නම්කෝ ගේම් මැසේජින් FB පිස්සුවක් නේ මමත් ඒක කරනවා කමන්නේ අපි නම් පබ්ලිසිටි එක හදාගන්න මොන මොන හරි දෙයක් කරනවා සැබෑ මිතුරන් අඳුම ගන්න මේ වැඩේ කරනවා ගේම් එකක් මැසේජ් එකක් Facebook මේ වගේ දේවල් කළොත් එහෙම මෙහෙම හිතන්නකෝ අපේ අනාගත බලාපොරොත්තුවත් එක්ක හිතන්න ડોක්ටර් කෙනෙක් වෙන්න කැමති ඉංජිනේර කෙනෙක් වෙන්න කැමති ඔයා දැන් ඉංජිනේර කෙනෙක් කියලා හිතන්න ගේම් ගහන යාළුවෙක් ගැන හිතන්න පිස්සෙක් නේ හරි ඒ ගේම් ගහන වෙලාවේ එයාගේ ඔළුව හැසිරෙන විදිහ අසහියෙන් ඉන්නේ දැකපු දේට අනුව රියැක්ට් කරනවා එහෙම පුද්ගලෙක් අතෙන්ට සුදුසු නෑ ડોක්ටර් කෙනෙක් ඉංජිනේර කෙනෙක් උනාන් පස්සේ පොඩ්ඩක් ගේම් ප්ලේ කරන එක ඒක වෙනම කතාවක් හරි දැන් ඉඳන් මේ අනාගතයේ එතෙන්ට යන මේ ගේම් මැත්තේම නැහිලා හරියන්නේ නෑ ඒක තේරෙනවා මම මේ කියන්න ඕනේ පුතාලට ඒක තේරෙනවා ඒකෙන් මිදෙන්න බෑ ඒකෙන් අත් මිදෙන්න බෑ හරි එතකොට මෙහෙම හිතන්න අනාගතයේදී මීට වැඩිය හොඳ ඩිවයිසස් එනවා දැනටත් තියෙනවා හරි මංගව මේ දැන් නැහැ පෙන්වන්න මංගව තිබ්බ මේ ඔය දැකපු අය දන්නවා දැනට අවුරුදු 10කට 10ක් නැහැ අපි මේ වගේ කාලයක් හිටමු first or second gen i5 notebook computer අර stylus pen තියෙන computer එකක් ඒ කී දවස්වල මුදල මිල කීයද more than 2 lakh ලක්ෂ දෙකකට වඩා වැඩි හරි අදටත් පුතා ඒ වගේම devices තියෙනවා gaming machine can you approach that ඔගලන්ට ඒක ගන්න පුළුවන්ද කිහිප දෙනා ඉන්නේ එක ගන්න පුළුවන් අන්න ඒ தත්ත්වයට පත් වෙන්න ඒක අප්‍රෝච් කරන්න පුළුවන් தත්ත්වයට පත් වෙන්න අඩුම දර මේක මැනුෆැක්චර් කරන කන්ට්‍රි එකට ගිහිල්ලා එයාව තෝරන්න එතෙන්ට යන්න අද මම කරන්න ඕනේ මේ දැන් තියෙන මේ මේ පොඩි පොඩි ගේම් ගහලා අනාගතේ නැති නැස්ති කරන එක නෙමෙයි ඔය ගෑනු ළමයෙකුට නැත්තම් පිරිමි ළමයෙකුට මැසේජ් එකක් ගහලා තමන්ගේ අනාගතේ නැති කරගන්න එක නෙමෙයි ඇයි ඔයගොල්ලෝ මැසේජ් කරන කෙනා ඔයාලට ලැබෙන්නේ නැහැ. ලැබෙනවා නම් අනාගතේ කැප කරලා තමයි ලබා ගන්න වෙන්නේ. නේද? ඒක වෙනම දවසක කියන්න කොහොමද එහෙම වෙන්නේ කියලා අදට ඇති. හරි? මේ බලන්න. If you know the molar mass and the given mass, you can calculate number of moles. So take the units then you can understand so molar mass is grams per mole mass is given with grams number of moles with moles what's this molecule ganana ganala ganna ekata ekakayak ne neda otana kiyak thiyenoda ganala kiyanne so 25 unit thiyenoda ne ගණින දෙයක යුනිට් නෑ මොලිකියුල් ගණන කීයද කියපම කවුන්ට් කරලා කියන්නයි තියෙන්නේ so this is per mole take one example you have been given 36 here 36 grams of water 36 grams of water putte what's the molar mass of water 18 grams per mole mole එක ග්‍රෑම් 18යි
පුතේ 36 ඇතුලේ 18 ඉව කීයක් තියෙනවද? ආ ග්‍රෑම් 18 ඉව දෙකයි. එහෙනම් මෝල් දෙකක් තියෙනවා. So number of moles 2 moles. According to the Avogadro constant 6.022 into 10 to the power 23 water molecules exist in one mole එහෙනම් පුතා මෝල් දෙකක මේ වගේ දෙගුණයක් water molecules ඇති එහෙනම් n හොයන්න පුළුවන් how do we calculate this n so you simply multiply this with 6.022 into 10 to the power 23 මම ටිකක් යටින් ලියන්නම් මෙන්න මෙයාව කැල්කියුලේට් කරන හැටි into 10 to the power 23 per mole into a mole එකකනේ mole දෙකක 2 mole Okay, now mole per mole capillary, no? Mankuwa eka kanekir. 2 times here. Scientific notation danneti pirisakut inno kamakne. Multiply karan. 4, 2 times 2, 4. 2 times 0, 0. 2 times 6, 12. How many decimal places here? 12.0 into 10 to the power 23. But in scientific notation, we have to keep this number between 1 and 10. Ekat dahat tatra indone. Enam ek dolahai dasama binduai hatrai hatra. 12.04 vila be. Mea vendona 1.2044 into 10 to the power මෙතන අගේ කීයද? හුඟක් අයට ඇති වෙන ප්‍රශ්නයක්. කියන්නේ සමහරව අහන්නෙත් නෑ. But most of you who are conscious when doing their mathematical activities so they can do this. පුතේ මෙතනදි කරන්නේ මෙන්න මේ වගේ වැඩක්. මට කියන්න මේ Dasamatita may patta gini and an dying gunaka randon. So you have to multiply this by 10. If you have to take this here, you have to divide this by 10. Putarata make a dying bidandu, you know. Emma pitono never karanda de me dilati and a garnagit. Mata me dasamatita quenas karan, mata dahim may have bidandu bulun. Kerapu edi neutralize karanda. Dahayam biduwane, dahayam multiply karan. So you divide this by 10 and to neutralize that action, you have to multiply again with 10. Harine, dahayam bidala, dahayam multiply kala again, mukut kale ne wage. Dahayakin bidala, dahayakin aya multiply karama mukut kale ne. Ne. Deka dahayam guna kala, 20ai. Aya dahayam biduwa, dekamani. Okay. Format is format. Format is changed. Look at this. This cos here. It becomes 1.2044 into 10 to the power. Look at this. Base is equal. Here 10 to the power 1. Multiplication means sum of powers. Indices. Valadi. Api gana gana deyak. Multiply the base samana na ekatu ino. Kida putte me 1.2044 into 10 to the power 23 plus 1 means 24. Okay. So that's the way of calculation. Me api udaharane. Then nanti runa. Example flow chart of this calculation. Una theorem gattu tena liagan. Water molecule එකක් ගත්තේ H2O H2O molar mass
So I have completed grade 10 all the types of mole calculations. ඔය ටියුට් එකේ තියෙන ගණන් පහම හදන්න ඕනෙත් නෑ. ඔය දෙකක් විතරක් හදලා ඔළුවට දාගන්න. හැබැයි ගණන් වර්ග පහම හදන්න ඕනේ. මෝල මැස් එක හොයන ගණන් 1යි. නම්බර් ඔෆ් මෝල්ස් ගණන් හදන එක 1යි. මොලිකියුල් ගණන් හදන එක ගණන්යි ගණන් 3යි. මැස් එක හොයන ගණන් ගණන් 4යි. Okay. So likewise, you have to do all the types of calculation once. Ekka wathawakata warga 4 me karan. Page number 30 walin patan ganne mama hitanne. That begins from the page 30. पुताला लाइव स्ट्रीम एक अपे एक यूट्यूब गया मैं आगे लिंक का गांड पुलवां लाइव स्ट्रीम में के ये लिंक का कॉपी कर ला यालू अंट शेयर करन मैं इवा नोदान लामाई हुगे इन्नो पाउ मैं वाले इंगा पिटो वेजिबेंड बे मैं वो ऐमट तिया आगे ना साली हम भी करन लग बे अभी मनुष्य कोटा लेबिने लेबिने प्रवाणी एक इंदा मैं वो शेयर करन ना තවලම එක ඉගෙන ගනි මං කියවනේ අර ඉගෙන ගන්න හේතු වෙන පින් කරන්න ඕන මේකක් ළමයෙකුට ඉගෙන ගන්න දෙයක් දෙන්න ඒක අපේ ලැබීමට හේතුයි ඊයසේ ට්‍රිප් එකක් යන්න ආන සෝ සර් අර ට්‍රිප් එක යනවද ඔබ පුතේ යනවා මේ ටයිම් ප්‍රශ්නයක් ආවේ මේ ස්කූල් පටන් ගත්තා Good, already done. Mummy, where he lapen it there. Hey, api, api then sudusso vimu, magad. Ekola avasaye concentration ekka gaanak hadala wedi nawaththamu. पुता सोडियम हाइड्रोक्साइड ग्राम 40ක් දීලා තියෙනවා ग्राम 20ක් ගම් 20 grams सोडियम हाइड्रोक्साइड ෆෝමියුලා එක මම මේවා ඉතින් දැනගන්න ඕනනේ මොල මැස් ඔෆ් සෝඩියම් හයිඩ්‍රොක්සයිඩ් So you can add simply. So first relative molecular mass, sodium 23. Sodium that's 23. Oxygen so that's 16. Hydrogen that's 1. Okay, so. So you can end up with 23 plus 16 plus 1. So that's 40. Relative molecular mass is 40 unit ne. Molar mass karanda puthi. 40 grams per mole. Apita gram 20ak deela thiyeno. Meyawa diya karala thiyeno. It has been dissolved in 500 milliliters of a solution. Make a diya karana kramaya
කොහොමද මේව හදාගන්නේ කියන එක ඒ වීඩියෝ ෆයිල් එක මතක නැත්නම් ආයෙ බලන්න so you just transfer this 20 grams of sodium hydroxide the powder that crystals completely by using a wash bottle and you put that in wash glass by flushing it by rinsing it down you can completely transfer 20 grams of sodium hydroxide into this volumetric flask and finally you swill you stir that you shake it until all the sodium hydroxide dissolve in a little amount of water finally you volume up the mixture up to the level of 500 milliliters put a 500 milliliters cubic decimeter වලින් කියන් you just divide that by 1000 then you can end up with 0.5 cubic decimeters so this is the volume hari volume එක හොයාගත්තා so that's 0.5 cubic decimeters so this is the amount dissolved in it puta concentration prakasa karanne concentration equals number of moles dissolved in a unit volume moles ganna volume එකෙන් බෙදපුවාම concentration එක ලැබෙනවා මොකක් විය යුතුද ඒකකය what's the unit of the concentration number of moles so that's measured with moles and volume is measured with cubic decimeters so moles per cubic decimeter it goes to the numerator then it becomes moles per cubic decimeter මෙන්න මේකෙන් පිළිතුරු දෙන්න ඕන unit එක okay now given mass is 20 grams this is the molar mass first calculate the number of moles of sodium hydroxide kalin igana gattu ganam wage bawitha karala moles ganana hoya ganna gram 20ක් ඇතුලේ 40 වගියක් තියෙනවා that's 0.5 moles yes number of moles equals කොහොමද පුතේ moles ගන්න හොයාගන්න number of moles equals given mass over molar mass given mass is 20 grams actually dissolved amount 20 grams over molar mass is 40 grams per mole 40 grams per mole okay per mole උඩනකොට mole වෙනවා හරි that becomes 0.5 moles 0.5 moles good number of moles හොයාගත්තා 0.5 moles volume what's the volume 0.5 cubic decimeters 0.5 cubic decimeters then concentration equals පුතේ දශම පහට දශම පහව එකයි මෙතන සුපිරි ගොම් වැඩ කරන සමහරු මෙයාගේ decimal place අයින් කරලා උඩ එක්කෙනාගෙත් අයින් කරලා අනේ පහට පහ එකයිනේ කියලා හිතා ගන්න. එම සංඛ්‍යාවෙම බෙදපුවාම එන්නේ කොහොමත් එක තමයි. So that's 1 moles 1 mole per cubic decimeter. So this is the concentration මොකද්ද මෙයාගේ තේරුම? Milliliter 500ක mole දශම පහයි දීලා තියෙන්නේ. හැබැයි මිලිලීටර් එකක මිලිලීටර් 1000ක ඒ කියන්නේ කියුබික් ඩෙසිමීටරයට මිලිලීටර් 1000ක මේ වගේ දෙගුණයක් දශම පහේව දෙගුණයක් කියන්නේ එකයි. ඒක තමයි මෙයාගේ සර strength of the solution. So what that 0.5 moles per 0.5 cubic decimeter that means 1 moles per cubic decimeter. Okay, so that's the concentration of the solution. Puta, අපි හැබැයි solution එක හැදුවේ milliliter 500නේ. Logical thinker කෙනෙක් විදිහට 500 milliliters වල
0.5 moles nam tiyenne 0.5 moles nam tiyenne ඒ වගේ දෙගුණයක ඒ වගේ දෙගුණයක් දියලා තියෙන්නත් ඕනේ මේක ලොජික් එකක් ඊළඟ ප්‍රශ්නේ බොහෝ විට එන්නේ වෙනත් ආකාරයකට මොකද්ද next they ask from you calculate the mass required mass එක කීයක්ද වෙන්නේ ඔබට මිලිලීටර් Desiya panahak hadanda onanang. If you want to prepare 250 milliliters of a solution of the same concentration, 250 milliliters of the same concentration, oya saramathiyana, oya concentration nikamathiyana, solution making milliliter desiya panahak hadaganda onanang. Sodium hydroxide gram කීයක් දිය කරන්න ඕනද? හරි? Simple logic. අනිත් පැත්තට ගාන හදමු. Cubic decimeter එකකට මෝල් 1යි. Cubic decimeter භාගයකට ඒ කියන්නේ milliliter 500ට. Cubic decimeter 0.5යි භාගයයි. භාගයකට මෝල් භාගයයි. Cubic decimeter 0.25 again milliliter 250ක් වුණොත් 250 milliliters වුණොත් පුතේ cubic decimeter නම් කීයද 0.25 cubic decimeter ආ එහෙනම් කොච්චරක් තියෙන්න ඕනද ඒ වගේ පොඩි පොඩි calculation තමයි අපිට තියෙන්නේ so that's very simple calculation okay simply take down this flow chart पेज नंबर 17 दाहत पिटुए ट्यूट के पेज नंबर 17 आ कंसंट्रेशन कैलकुलेशंस पटांगा ना next week api ilanga physics padamak patang ganno we are going to commence next physics lesson actually we have discussed that what I have to do is just revise it evithak nemei not only that next week saturday at 10 pm where the height අපි paper class එක පටන් ගන්නවා so you have to register for that for the paper class online ගිය අවුරුද්දේ අපි රාත්‍රී 10 ඉඳලා පාන්දර 2 වෙනකම් පන්තිය කළා පැය 4 මේකත් පැය 4 එකක් මේ අපි අනිවාර්යයෙන්ම මේක forward කරමු ඒකට මට ඔයගොල්ලන්ගේ support එක ඕන තේන්නම් exam එකක් දෙකක් තියලා හින්දා කොහොමත් අවශ්‍යතාවය දෙනිලා ඇති. මේ පාරණ දේවල් මතක් කරලා grade 11 කොටසත් කරන්න මට කාලය තමයි අවශ්‍ය. රෑ 10ට පන්තිය පටන් ගමන් පාන්දර 2 වෙනකම් කරද්දි ප්‍රශ්න තියෙනවා. හෙට ඉස්කෝලේ යන්න තියෙනවා නම් හෙට classes වලට යන්න තියෙනවා නම් physical classes වලට නැත්නම්
ඔන්ලයින් ක්ලාසස් නම් ප්‍රශ්නයක් නෑ රෙකෝඩින්ස් හම්බ වෙනවනේ ඔයාලට එතකොට ඒ වෙලාවට කරන්න පුළුවන් එක අපි ආරම්භයක් විදිහට මේක පේපර් එකක් කරන්න කොහොමද මේ papers will to adapt in. So how to answer? So you have to learn that techniques of writing answers. I think api may maase apita palawini senisurada dawasa first saturday first may palawini da hari eda api palawini paper class ekak patan ganno. So I'll make a group, so you have to register. I'll send you the group link. As just as you register, send me your addresses. ඔගොල්ලෝ අලුත් group එකට ආපු ගමන්ම addresses. එවන්න තාත්තගේ නැත්නම් අම්මගේ නමත් එක්ක මොකද ඔයාලව අඳුනන්නේ කවුරුත් ලියුමක් එන්නේ නැහැ හරි. අර postman uncle පිස්සුවට නැතුව ලියුම් එන ක්‍රමයට මොකද මට paper එක print කරලා එවන්න ඕන. Okay, let's move ahead. May I erase this? Makanda? Okay, now I'm going to share the screen. Look at this. Page number 17. Concentration associated problems. Okay, calculations where chlorine 35.5, sodium 23, carbon 12, oxygen 16, sulfur 32. So you have been given relative atomic masses. Mama kiwi mega calculation karadya pita dino. Yes, to find the concentration of a mixture when the mass of the solute and volume of the solution required is known. මම පොඩ්ඩක් ෂෙයා එකෙන් අයින් වෙනවා ස්ක්‍රීන් ෂෙයා පොඩ්ඩක් අපහැදිලි ඇති කමක් නැහැ ටික ටික පැහැදිලි වෙයි. Okay, look at this. තුන වසරේ නංගි කෙනෙක් මල්ලි කෙනෙකුට කිව්වත් හදනවා concentration equals number of moles over volume. So this is the basic equation. If you know the number of moles, if you know the volume, just divide and you can end up with the concentration. ගණක් ඒක ගණක් නෙමෙයිනේ පුතේ number of moles directly දෙන්නේ නැතුව අපිට දෙනවා mass එක දිය කරපු mass එක කලින් අපි ගණක් හැදුවි mass is given. ඉතින් අපිට කරන්න තියෙන්නේ මොල mass එකෙන් divide කරලා මොනවද හොයාගන්න number of moles හොයාගන්න. If you are given the mass, so you divide that with the molar mass, then you can end up with number of moles. Simple in hoyaganna puluwan neda. It was say volume ekak apita deela thiyena nisa, so we can calculate the concentration. Me wargaye gatalu onna ekai wargayak eka jahatiyak. The second type of calculation, C equals N upon V. So we have to calculate the number of moles. We know the concentration. We know the volume. So just subject in. In subject current. Then N equals volume into C or CV. Because here as a multiplication, number of moles equals CV. Just subject number of moles. If you know the number of moles, put a number of moles then on up in mass එක හලා. අපෙන් අහනවා මේක කොච්චර mass එකක් දීවලද gram වලින් උත්තරය අහනවා. Solute එක. Simple thing. Number of moles equals given mass over molar mass. So great N equation. අපි කිව්වා අපි ඉච්චර ගණන් ගන්න පස්සේ හැබැයි අපි මේක කාලය ඉතුරු කරගන්න දැන් තේරුම් අරගෙන තියෙන්නේ. දැන් පාවිච්චි කරමු. You know the number of moles, okay. You know the molar mass, okay. So you can calculate the dissolved mass. එහෙනම් මෙතන C දන්නව
විදන්නව ඒ දෙක පාවිච්චි කරලා n හොයාගන්නවා we calculate number of moles next you have to convert that into the mass then what you do you subject mass here mass equals number of moles into the molar mass lazy හරිම lazy මේ වගේ ගණන් ටිකක් තියෙන very easy okay now I am going to share this again එනම් පුතාලා මේ ගැටලු විසඳන ක්‍රමය මේ බලන්න පළමු වාක්‍ය to find the concentration of a mixture when the mass of the solute and volume of the solution is known solution එකේ volume එකක් දන්නවා දිය වෙලා තියෙන solute එකේ mass එකක් දන්නවා as you learnt in the first example අර අපි flow chart එකේ හදපු example එකේ තියෙන ගැටලු ඒ වර්ගයෙන් ගැටලු තියෙනවා කියද 30th question 30 වෙනි ගැටලුව ඒකේ part a calculate the dissolved moles of sodium hydroxide calculate the concentration of the solution ගැටලුව AB කියලා කොටස් දෙකකට කඩලා අපිට කරන්න දීලා තියෙනවා ඒ වගේම තවත් එකක් 9 grams of glucose has been dissolved in 500 milliliters of solution. Calculate the concentration of the solution. 32. 37 grams of calcium hydroxide has been dissolved in 500 milliliters of solution. Calculate the concentration of the solution. හැම එකෙම පුතේ දියවිලා තියෙන mass එක දීලා අපි moles ගන්න හොයාගෙන volume එක decimeter කරලා cubic decimeter කරලා concentration හොයන්නයි තියෙන්නේ මොකද කියන්නේ වැඩි මේක අදම එක ගණක් හදලා ඉන්න ඕන හරි next type you have been given a title මෙන්න තවත් මාතෘකා when the concentration is known concentration එක දීලා තියෙනකොට and to find the dissolved mass එක හොයන හැටි දෙවැනි වර්ගයේ ගණන් ඔබට පළමු වර්ගයේ ගණනක් පුළුවන් වෙනවා වගේම මේකත් පුළුවන් වෙන්න ඕන ගණන් වර්ග දෙකක් නෑ ඇත්තටම the same types of question so forward and reverse okay next ඒ වර්ගයේ ගැටලු පහයි දීලා තියෙන්නේ next type when the concentration is known find the volume of the mixture concentration එක දන්නවා දීලා තියෙන මෝල් ගණනක් දන්නවා ඒ මෝල් ගණන දීලා තියෙන්නේ කොච්චර වොලියුම් එකකද කියලා හොයන්න so if you know the concentration and if you know the dissolved moles you have to calculate so what is the volume in which the given amount is dissolved okay මේ ගණන් වර්ග තුන හැදුවන් පස්සේ හැම ගණකෙම ගණන් වර්ග පහක් දීලා තියෙනවා if you do that You know all the things. ඔගොල්ලෝ සියලුම දේ දන්නවා. Okay? ඊළඟට තියෙන activities. Essential activities to know the procedure. මම කියලා දුන්න theory part එකක් මේ solution එක glucose solution එක හදන හැටි. Okay. පුතාලා මට කියන්න I stop the share here. Okay, calculations I have done so far. මම මේ දක්වා කරපු calculations ඔයාලට පැහැදිලිද? Is that okay for you? Yes. Yes. Then මෙහෙම දෙයක් තියෙනවා. මම මේ ගණන් හදලා මේ කියලා දුන්නු ක්‍රමවලට මේක හදලා මට ඔය ගණන් වර්ග තුනෙම තුමර පහ එතනම ගණන් 15යි. එහෙම අවශ්‍ය නැහැ. එක වර්ගකින් එක ගානේ හදලා තියන්න බලවන්ද can you do that this saturday මේ සෙනසුරාදා 10 වෙද්දි මම ඔයාලට මේ මේ එන සෙනසුරාදා හරි ඒ කියන්නේ කවද්ද එන්නේ අපිට තුයි හරි අ
oncoming Saturday දහයට මම මේ ගණන් ටික හදලා ඔයාලට පෙන්නනවා. Can you participate? එන්න පුළුවන් දරුවෝ ටික මට 1 kilo message කරන්න. Saturday at 10. එන්න බැරුව ගියොත් මම live එකක් දානවා. දැන් live යන්නේ. එතකොට ඔයාලට class එකක් ඉවර වෙන මේ time එකට නම් ඔයාලට පුළුවන් ඔය චුට්ටන් ඉදාගෙන ඉඳලා නැගිටලා ගණන් ටික හදපු හැටි බලන්න. හරි? කිහිප දෙනෙකුට එන්න පුළුවන්. Good. මට අවශ්‍ය තරම් පිරිස ඉන්නවා. දහයයි තිහට වගේ ඉන්නම් සර්. කමක් නැහැ. ඔයා දහයයි තිහට වගේ ඉන්න. දහය ඉන්නම් උගන්න පුව ටික මම ලයිව් දාලා තියන්නම්. එතකොට පුතාලා මේ පේපර් එක මේ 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 ගණන් අඩුම තරම් ගණන් වර්ග තුනකින් එක ගාන වගේවත් හදන්න. අර grade 10 calculations මම කරන්නේ ඒවායි. හරි තේරුණා නේද? ඔක්කොම කියලා දීලානේ තියෙන්නේ. ඒව තමන්ට ප්‍රැක්ටිස් වෙන්න ඔක්කොම කරන්න ඕන කියලා එකක් නේ. තමන්ට ඇති ප්‍රමාණය තමන්ට දැනෙනවා. එතකන් කරා. හරි? කොහොමත් Saturday කීයට හරි මේක බලන්න. හරි? ඔය මහන්සි තියේ පන්ති කිල්ල ඇවිල්ලා. Okay. Now I am going to wind up here. මම මෙතනින් නවත්තනවා. So, how do you feel today? Very sarthakai. You learned all the things. Sir, chutta denagena hitiya denagena tu tikat iwakai. Hari? Anaath una hemada? Naha neida? Navin Chamindu ati sarthakailu. Habai meke sarthakatwaye thiyena success of yours depend on the practice. So, maths kiyanne puda practice කරන්න ඕන එකක් practice කළේ නැත්නම් දන්න එක උනත් වර්ධිනවා so දැනුණා okay මම කතා කරනවා නම් හරිම කැමති මේ කමක් නැහැ okay so have a nice night happy new year to all of you එහෙනම් පාඩම් කරන්න හිතන වර්ෂයක් වේවා කියලා ප්‍රාර්ථනා කරනවා සියලු දෙනාට Subhratriyak, God bless. Goodbye. Goodbye, sir. Thank you, sir. Good night, sir. Welcome. God bless you, sir. Thank you, sir. God bless. Goodbye, sir. Goodbye. Thank you, sir.